Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 4 tarík August 2026, aijjar hóboror surhí. Arkan State or Rakhine Rohingyar gór-duaror perecan. British hókumotor aros FIFA r president or hamottú lami zaibor. Australia Bangladecor boitók Rohingyar mamala hól goríbor. JFM or aros Thailand or hókumotore Bormar military kanuni mani noloibor. Myanmar NLD zimmadaror IRC r boitók Daw Aung San Suu Kyi r gar aram. Amerikar WFP r toiyari Rohingyare modot goríbor. Israelor noiya hókumot Folostin dor. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Home Minister Salauddin Ahmed de Bangladecor torfóttun Rohingyar mamala ziyán asé híyanore hól gorí zaibolla buli Australia hókumotor Prime Minister Albanese r hókumotor Deputy Minister Juliana de Bangladecot asé de High Commissioner Australia hókumotor Mrs Susana de hínda Australia hókumotor dhail loiyóre Bangladecor hókumot loi mocuwara goijjé de íbar modé Bormar decótta zulum háiyene Bangladec Cox's Bazar kemor modé fori asé de hítararoi nizor decor modé hefazoti intizam de decor right de citizenship loiyóre Borma wafes donor modé Australiar hókumotor torfóttun Bangladecor fúañti lagatar modé modot gorí zaibo buliyó Australiar hókumotor minister de High Commissioner torfóttun elan goijjé de. Yíanor fúañti Australia de Bangladec loiyóre muúmikká duní decor bútore taallukot rakí decore torki goríbolla de Rohingyar mamala yíanore asanor torikalla hól goríbolla de Rohingyar kemore hefazoti intizam de Rohingyar fuain ókkol elomot torki óibolla buli modot goríbo buliyó hoiyé. Yían óiye de Australiar report. Myanmar military president Min Aung Hlaing or torfóttun August 7 tarikor modé Thailand or modé sófor goríbar asé buli hoi military torfóttun elan goijjé de híyanore foila bare cúrur modé Thailand ot ASEAN decor bútottun sófor gorédde yían ekkán Bormar decóttalla ekkán beca beci luksan edde. Ar Thailand or hókumot de kessú ASEAN dec ókkole Bormar military re kanuni manilor ar kanuni sófor goríbolla ezazot dedde yían ekkán Bormar decóttar democracy de Bormar decóttar uore luksan foóñsadde héndilla halotot dehá zar buli hoiyóre Justice for Myanmar or daittor hóttun Thailand or hókumotore hosurban diyé de híyanor fúañti héndilla Thailand or kessú parliament or zimmadar torfóttun muúmikká Bormar military loi taallukot no goríbolla de ar Bormar military re muúmikká kanuni hókumot mani no loibolla buli héndilla dorhás gorér ar Bormar hókumotor de Thailand or hókumotore hosurban dedde yíanor fúañti ehónor time or modé Thailand or torfóttun Bormar military re sófor goríbolla ar zaga dedde yían ekkán Bormar decótta de ASEAN decor uore ekkán luksan edde perecani fori fare de héndilla ekkán musibotor mamala ziyán ekkán ASEAN olla ekkán beci córmor de beci ocántir mamala buli hoiyóre Justice for Myanmar or daiye ASEAN de Thailand or hókumotore hosurban diyé ar Bormar military kanuni hókumot mani no loibolla yó aros goijjé. Yían óiye de JFM report. Australiar hókumotor High Commissioner de Deputy Minister torfóttun Bangladecor modé sófor goijjé de íbat Bangladecor hókumot de UNHCR or zimmadar loiyóre mocuwara goijjé de yíanor fúañti Bangladec Cox's Bazar kemor modé héndilla 12 lakor uore foijjonto duk fadde toitte halotor modé asé de Rohingya refugee de kessú Bangladeci manúic ókkolor yó noromor halotor modé asé de tarare modot gorí zaibolla buli Australiar High Commissioner Mrs Susana de Juliana torfóttun héndilla Australiar dollar 50 million or uore foijjonto modot gorí zaibo buli hoi Australiar torfóttun elan goijjé de íbar modé Rohingya refugee de Bangladeci manúic ókkolore yó modot goríbo de híyanor fúañti Rohingyar gura fuain ókkol elomot torki óibolla de kemor atarafore cántir torof rakíbolla de muúmikká héndilla beca beci noromor de biyaramor halotor modé duk fadde e Rohingyar fúañti Australiar torfóttun beca beci modot goríbo de híyanor fúañti nizor decor modé hefazoti intizam loi zai faribolla de Rohingyare decor right citizenship dibolla de ar Rohingyar mamala yíanor uore beci sinta de Rohingyar fúañti hámica modot gorí zaibo buliyó Australia ye elan goijjé. Yían óiye de Bangladec Australia report. Myanmar Arakan State or modé héndilla faní banadde zor bore sáñte zoriya Rohingya dé Rakhine dé oinno zat ókkolor gór duar ókkol luksán ói giyé dé héndilla Rohingyar gór ókkolore mumikká wafes bañdí di zaibolla buli Mog hátiyar dóijjire daittor hottún toiyari loibo buli hoina aziya elan goijjé dé híyanor fuañtine Arakan State or modé ehónor thaim or modé Rohingya ókkol beca beci gór duar loi, hána fina loi, táka loi, biyaram loi, beci omilor hálotor modé asé dé híyanor fuañtine mumikká héndilla Rohingya ókkol ehónor thaim or modé dabai ocúd loi na, gór duar báñgi giyé dé hítarattún orgononot beci muckilot asé dé héndilla perecanir sáñte report goijjé dé híyanor fuañtine. Ziín niki kessú beca beci gór duar ókkol báñgi giyé dé híinore wafes torki gorí bañdí di zaibolla buli Mog hátiyar dóijjire daittor hottún modot gorédde héndilla hálotot asé dé híyanor fuañtine. Arakanor bútore asé dé Rohingya ókkolottún din bodin perecani hálotot mukabela gorá foredde híyanor fuañtine. Maungdaw, Butidong dé, Rathedaung dé héndilla ekka lodi cúru gorí oinno aró beca beci zaga ókkolor modé Rohingya ókkol beci duk fadde héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. British UK r hókumotor noiya Prime Minister Andy tor hottún zibá niki FIFA Federation International Football Association edde UEFA r zibá niki World Cup or trophy zibá asé íbare private hísabe héndilla besibálla planning goijjé zibá modé US dollar 20 billion ore foijjonto FIFA r President Infantino tor hottún héndilla besa kina goríbolla hálotor modé toiyari lodde mabala loina ar íbar ore enzam odde moddima kúille de hálot loina Australiar hókumot odde héndilla British UK r hókumotor noiya Prime Minister tor hottún Infantino re mumikká hamottú lami zaibolla resign dibolla dorhas goijjé dé híyanor fuañtine. FIFA r zibá award trophy íbare dase héndilla sur gorí de héndilla no zane fán torika loina besa kina goríbolla gorédde mabala loina yián ekkán beca beci luksán edde ar FIFA hóde íbar modé dase beca beci héndilla kisúmor mabala gorédde yián ekkán sinta lage ar íba FIFA hóde íba honó ki héndilla private hísabe besi no fare héndilla sis buli yó Australia edde héndilla British edde héndilla aró beca beci decóttor hottún FIFA r president ore hosorbondi di híyan zana giyé. Ar mumikká híbare hamottú lami zaibolla yó aroz goijjé. Yián óiye dé FIFA, Australia, Canada, British report. Myanmar NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re military tor hottún sóiyi torika loi de kanunor hélaf goijjé buli hoi power re kop gorí 5 bosóror uore foijjonto military ye duniyai de decóitta ókkole no zane de hálot loi bondi gorí raikké de hálotore aziya NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi loi de zibá niki IRC International Red Cross or daiyok Bormar rasta Naypyidaw modé sófor goijjé de íbar modé military president Min Aung Hlaing or hókumot loi mocuwara goijjé de híyanor fuañtine NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi loi yína face to face dola óit faijjé buli hoi IRC de Bormar military council e elan goijjé de híyanor fuañtine ar Aung San Suu Kyi gar aramor hálot gom asé buli hoina IRC torfóttun elan goijjé de híyanor fuañtine. Ehónor thaimor modé IRC de Aung San Suu Kyi loi dola óiye de íbar modé kessú maincé cubá gorédde héndilla hálot loina, kessú maincé héndilla AI de ar híbar modé hoor de héndilla uniformor uore bec kom dahá zar buli hoina sinta báfana goríleyó mabala yián hoddúr sóiyi hoddúr no sóiyi aijjó sáf gorí zanit no farir buli hoi kessú siyasi daiyok ókkole sinta báfana gorédde híyanor fuañtine. Aung San Suu Kyi loi de IRC zimmadar loi dola ói faijjé de híyanore kanuni duniyai hókumotor daittor hottún elan goijjé de híyanot NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi ba Mister Kim Aris or hottún beca beci híyanore kúci de IRC re mubarek zanaiyé. Yián óiye de Myanmar NLD IRC report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or hókumotor zimmadar ambassador gar Bangladecor rajdhani Dhaka de Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibolla sófor goijjé de íbar modé WFP r zimmadar de ar WFP r torfóttun Rohingyare modot goré de héndilla ofisor modé yó sófor goijjé de híyanor fuañtine. Amerikar de WFP loi mumikká taallukot mozbut rakí Rohingya ókkol duk fadde ítarare modot goríbolla de Rohingyar mabalare asanor torikare hól gorí Borma wafes dibolla de kemor bútore cántir torof rakíbolla de Amerikar torfóttun WFP loi miliyóna Rohingyare hámica modot gorí Rohingyar mabalar uore no foóraina diyan di zaibolla buli WFP r torfóttun Amerikar hókumotore yó aros goijjé de híyanor fuañtine. Amerikar torfóttun lamba thaim foijjonto Rohingyare beca beci modot gorí aiyé de híyanor fúañti mumkin aró beca beci modot gorí zaibolla WFP torfóttu de Bangladecor hókumote de UN or thaye aros goijjé de híyanor fúañti Rohingyar uore mumkin Amerikaye hámica sáñt di zaibo ar Rohingya ókkolore Borma wafes de foijjonto. Yián óiye de US WFP report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor National Security Minister Bennett torfóttun ze niki Folostini bái boinain ókkolore de héndilla Israelor torfóttun dóri loi zaiyéna ziyól mari bon gorí raikké de héndilla zagattún dái no faribálla ar héndilla dáibálla kucíc gorédde óile sairó dhákottún héndilla hálot de doriya ókkol kuri raikké de héndilla zaga ínor modde ze niki doriyar modde táke de beci hótoranak januar ziba crocodile, ziba kuñir buli hoó, héndilla kuñir ókkolore sairó dhákottún rakíyéna mumkin ze honó uggwá Folostini bái boinain ziyólottún dáibálla kucíc gorédde óile héndilla kuñiror hátor modde cíkar óibo de héndilla uggwá kanun parliamentor modde fas goijjé de híyanor fúañti berahomite sáñte insane no gorí de héndilla torikare Israelor hókumotor torfóttun Folostinor uore beca beci zulum ókkol gorí aiyé de híyanor fúañti Israelor torfóttun noiya kanun fas goijjé de ibár modde ekkán beca beci Folostini bái boinainolla dor de, sinta de, Folostini bái boinain ókkol bon gorí raikké de hítara mumkin ze honó kiyé dáibálla kucíc gorédde óile héndilla, ze honó kiyé héndilla niyot anedde óile Folostinor uore beca beci zulum de héndilla doriyar modde lamedde óile, foór modde lamedde óile kuñiror cíkar óibo buliyó hoijjé. Yián óiye de Israel report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora bekkúnore tahedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.